Thaum lub sij hawm ntawd rau nej sawv daws cov niam ua txiv tau hnov thiab cov me tub me nyuam los tau kawm, vim tias kuv muaj teeb meem ntau yam hauv tshav tso rau txoj kev ua tsaug ntawd es kuv yuav qhia rau nej cov me nyuam kom nej khaws cia coj los ua neej meej. Tom ntej no tias peb niam peb txiv los yog peb pog peb yawg, peb neej peb tsav, peb kwv peb tij tau ua li cas rau lub teb lub chaws thiaj li ua tau peb sawv daws tuaj nyob lub teb chaws no na. I'd like to tell a little story about my life, my sacrifices, especially to the youth, because you may not know why or how you came to this country. So I'd like to explain my life to you so that you will know. Mas nyob hauv txoj kev ua tsaug ntawd kuv muaj teeb meem txog qhov tias kuv tau pab rau cov neeg Amelikas ua tsaug ntawd yog vim tias tiv thaiv rau cov Amelikas nyob rau sab Nyab Laj qab teb ntawd kom tsis txhob muaj teeb meem. Peb tau siv dag siv zog, peb tau siv siav siv zog los yog muab peb lub zog, muab peb niam txiv kwv tij neej tsa, cov me tub me nyuam coj mus tiv thaiv cov pej xeem Amelikas no kom lawv muaj txoj kev yeej rau Nyab Laj qab teb. Back in the war, we helped support the American against the Vietnamese army, and we made many sacrifices, and we're there to defend and also to protect the American during the war. Tsis tas ntawd tsis yog peb ua tiv thaiv rau cov pej xeem Amelikas nyob rau Nyab Laj qab teb xwb, tab sis peb tiv thaiv tau ciam teb ciam av ntawm lub Nyab Laj qaum teb thiab peb lub teb chaws thiab, tsis pub kom Nyab Laj qaum teb no nkag tuaj rau peb teb chaws es yuav mus tsuj cov Amelikas no cov tub rog no nyob Nyab Laj qab teb ntawd. We also help defend the border between the North Vietnamese and Laos so that they cannot move or pursue down south. Mas peb thiaj li tau siv peb tej me tub me nyuam txhua leej txhua tus mus ua li ntawd, vim yog hais tias teb chaws Amelikas no lawv yog peb ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws nyob rau peb lub neej. Lawv yog pab peb thiab, peb ho pab lawv thiab, ib leeg koom tes ib leeg es sib kho sib pab kom lub teb chaws no peb muaj tsov rog npaum cas los peb tau sib pab kom yeej cov yeeb ncuab. Back then, we all came together, the American and also the Hmong came together to help fight for one cause. Mas lub sij hawm ntawd kuv ua tsov rog nyob lub teb chaws Nplog ntawd, thaum nyob sab nraud ntug ntawd kuv tau mus pab cawm ib tug Amelikas, ob tug Amelikas ya lub nyoog no iPhone no F4 ntawd tuaj mus ua tsov rog rau peb teb chaws ntawd raug tua poob. Nkawd thiaj tau poob rau av lawm, lawv thiaj tau kom kuv mus pab cawm. During that time, during the war, I helped rescue two down F-4 American pilots. Their plane was shot down during the time, and I was there to help rescue the two pilots. Thaum kuv mus cawm ntawd mas kuv hais rau nej sawv daws paub na, nyob lub sij hawm ntawd mas tsis yog ib qho yooj yim, nyuaj kawg nkaus thiab yog ib qho khov sij ua rau yus no lub neej no yuav puas, yuav tso tseg thaum twg los tsis paub. Tiam sis kuv yeej tsis ntshai li, kuv yuav tsum ua kom tau xwb. During that time, I know the result, the consequences of any failure, which could mean life, but I push myself and be very brave to help as much as I can. Mas kuv tau, thaum lub sij hawm ntawd mas lawv poob rau hauv lawm ces cov no Amelikas tau hais rau kuv tias lub sij hawm no tsis muaj leej twg nyob ze lawm, koj tib leeg nyob ze xwb, koj tau mus cawm peb ob tug no American pilot no raug tua poob rau txoj kev number 7 Ho Chi Minh Trail no lawm. The two pilots were shot down along the Ho Chi Minh Trail, and I was told since there's no one around that can help rescue the two pilots, I was asked, I was given the direction to go and rescue the two down pilots. Mas kuv tau hais rau lawv tias lub sij hawm no kuv tsis muaj roj yuav mus ua tau cov hauj lwm no lawm, kuv nyooj roj tas lawm. Rau qhov tias lub teeb hauv lub nyoog twb cig tias kuv roj tas lawm, tsuas pub kuv ya li 30 nas this ntxiv xwb. Yog kuv tsis mus lub sij hawm ntawd kuv mus tsis ncav lawm. I was in my plane when I was asked to go and rescue the two down pilots, but my airplane, the fuel was running low. I have only 30 minutes of flight time. Mas luag tau hais rau kuv tias koj yuav tsum ua, vim txoj hau ntawd yog kuv txoj lawm, kuv yuav tsum txib koj ua koj yuav tsum ua xwb. Koj txawm roj tim tas, koj txawm ua cas los koj txawm poob rau tom hav zoov los peb yuav tsum tuaj nqa kom tau koj xwb. Peb tsis hais tias koj yuav ua thiab tsis ua, koj yuav tsum ua rau kuv xwb. I was given the direction. I was told to make it happen. It doesn't matter if my plane is running out of fuel. If my plane should go down, I will be rescued. So I was being given the command or direction to go and rescue the two downed pilots. Mas kuv thiaj tau nqis mus ua tau 10 nas this los yog 15 nas this rau pub rau lawv ua, pab rau lawv ob tug no Amelikas nto poob rau hauv txoj kev hauv lawm. Ces kuv mus nyob tau 10 nas this hauv lawm, kuv roj tag lawm, kuv thiaj hais rau lawv tias kuv nyob tsis tau lawm ne, kuv yuav tsum tawm xwb xwb li, tsis tawm ces kuv mus tsis txog chaw lawm ces kuv yuav tsum tawm xwb. Yog ntawd kuv thiaj tau tawm los mus. I was flying over the area for 10, 15 minutes, but because my fuel was running very low, I requested that I leave the place because otherwise I would not make it to my destination. So I kind of left the area where the pilots were down. Thaum kuv tawm los mus lawm kuv kuj tsis muaj roj tau lawm ces kuv kuj tsis paub tias kuv yuav mus txog chaw li cas. Yuav mus Looj Ceeb los tseem tsis tau lawm, thaum lub sij hawm no Looj Ceeb no nws tsov rog loj heev, tseem tsis tau hauv tsaus ntuj thiab. Lub tshav nyuj Looj Ceeb los kuj tua teeb tag lawm tseem tsis tau thiab. Yog li no mas thiaj li nim no xav tias mus los pog nram no Vias Cas xwb, mus txog qhov twg yuav qhov twg, tab sis mas kuv mus tsis txog, kuv thiaj tau poob rau pog nram pas dej tauv na. It was dark. Airports, Loong Cheng Airport was closed. There's no lights. I have no places to go. I decided to head south to Vientiane. And then my plane eventually ran out of fuel. So my plane actually came down on a lake. Thaum kuv poob ntawd twb yog 6 moo 30 tsaus ntuj lawm, yeej tsis pom kev lawm. Ces kuv tau poob rau hav zoov, muaj lub yooj tso pov tseg rau saum no, rau hav zoov no tsuag lawm, kuv tau dhia kaus tawm. Es kuv thiaj li muaj txoj sia los nrog nej sawv daws nyob li niaj hnub nim no. Actually, the plane did not land on the lake, but actually it landed on a forest, and then I parachute out. Okay, I parachute out of the airplane. My airplane landed on a forest, and that's how I make it. I was able to make it here. Mas kom nej cov me tub me nyuam sawv daws ho kawm txog tej dab neeg no cia, lwm hnub tom ntej nej raug luag ib liam li cas los nej muaj pov thawj tias nej muaj nej niam nej txiv, nej kwv nej tij, nej me tub me nyuam los yog leej twg cov tseem ceeb ua tau pab rau cov teb chaws, pej xeem Amelikas no txhua leej txhua tus, cov me tub me nyuam tau lawv xa tuaj mus ua rau rog rau nyob rau qab teb, kuj raug ploj raug tuag los yog vim yog txoj kev ua rau rog. Peb thiaj li sawv daws tsis hais lawv cov me tub me nyuam los peb cov me tub me nyuam yeej raug ploj raug tuag ib yam. Just wanted to remind the youth that there's a reason for you being here today. It's because of the sacrifices made by your father, grandfather, and this is something that you should never forget. Also, there's also many sacrifices by many other people too, their sons and daughters during the war. Muaj ib qho kuv yuav tau hais rau nej, qhov no mas yog ib qho ka das kawg nkaus, ib qho tau ntshai tshaj plaws. Lub sij hawm no yog tias tsis muaj txoj hmoo ces twb yeej yuav tuag ua ntej lawm. Thaum ntawd ces kuv thiab kuv tus phooj ywg, thaum ntawd kuv zaum nram qab ces kuv tus phooj ywg pem hauv ntej, nws yog tus tsav, kuv tus phooj ywg Amelikas no yog tus tsav na. Wb tau mus rau lub txoj kev nab npawb xya no mas raug lawv txais txais mas tua raug no tus Amelikas ntawm sab xub pwg ntawm no na. Wb raug saum nyob hoom na, nyob saum ntuj, raug tua, wb yeej muaj ob lub peb lub nyoos no iPhone nyob saud tos wb thiab no ces wb thiaj raug tua. Thaum tua tua ces lawv thiaj coj peb mus, wb rov qab los mus tom Looj Ceeb na. I just wanted to explain that while we were in flight, my co-pilot got shot in the shoulder, and we were also being helped or escorted by the jets, and we landed in Loong Cheng. Mas qhov no yog ib qho tau ntshai tshaj plaws, kuv yeej tsis hu xwb tias kuv yuav zoo li cas, tab sis tau kuv nco xwb, ntshav twb los nyooj tag lawm. Kuv kuj txaus ntshai kawg nkaus, tab sis yog ib txoj hmoo zoo kuv thiaj, kuv tus phooj ywg thiab wb thiaj tau dim rov qab los ua neej rau niaj hnub nim no na. And also my co-pilot was very lucky. because by the time we landed, there was blood everywhere in the airplane. So we're really lucky to be alive today. Kuv lus hais rau nej cov me tub me nyuam thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, cov niam cov txiv, tsuas muaj li no xwb, yeej ntau tshaj qhov no tab sis peb sij hawm tsis muaj ntau ntau. Tab sis lwm hnub muaj dab tsi los peb sawv daws mam li rov sib nug, sib nug moo mus mam sib hais dua ntxiv. Kuv tsuas hais li no xwb kom nej sawv daws cov ua niam ua txiv, cov ua kwv ua tij, cov me tub me nyuam sawv daws noj qab nyob zoo. Hnub no lawm tom ntej lub teb lub chaw, kev ua nom ua tswv, kev ua niam ua txiv, nej yog cov yuav los sawv kev ntawm peb na, peb tsuas ua tau li peb ua lawm xwb. Tom ntej no mus nej yog cov yuav los mus ua peb niam peb txiv, coj peb sawv daws cov me tub me nyuam mus tom ntej kom muaj lub neej ua. I'd like to end my speech by thanking everyone that's here today. Also wanted to make sure that the youth is aware of the fact that you are our future, and you are going to lead. You're going to take us to the next step. And I wanted to thank everyone, and don't be afraid to ask me for anything in the future. We can always work together and bring the best, and also good luck to everyone that are here today. Ntxiv no mus yog kuv xav thov caw tub Suav Lis Foom tuaj Fab Kis teb tuaj los hais ob peb lo lus rau pem no. The next guest speaker will be Mr. Tu Suav Li Fong. He is from France, has traveled a very long distance to be here with us today for the dedication of his father's panel. So please welcome Tu Suav Li Fong. Kuv tuaj deb deb tuaj ces tej zaum kuv hais ib nyuag ntev zog nej ua tib zoo tig pob ntseg mloog na. I came from a distance, so it's gonna take me a while. I'm gonna take my time to make my speech, so just bear with me. Hawm txog yawg tswv zos Sheboygan, hawm txog cov qub tub rog Nplog, Hmoob thiab Amelikas, hawm txog cov coj noj coj ua thiab cov tuam tswj txhua lub koom haum. Nyob zoo kwv tij neej tsa Hmoob thiab xab yeej phooj ywg txhua leej txhua tus. I'd like to welcome the city mayor. I'd like to welcome all of the veterans, Hmong, American, and Lao. I'd like to also welcome the group leaders, clan leaders from different associations. And also I'd like to welcome all the friends and family and everyone else. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws uas tau tuaj koom lub koob tsheej muab kuv txiv Phas Nyas Tub Npis Lis Foom daim duab los txaug rau ib lub phiaj zeb hauv lub vaj loog zeb qub tub rog nyob hauv lub zos Sheboygan no. Today I'm very grateful, very happy that a panel is dedicated to my father, Phas Nyas Tub Npis Lis Foom, for the memorial in Sheboygan here today. Kuv thov ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa Hmoob hauv lub zos Sheboygan no uas sawv daws tseem nco txog Phas Nyas Tub Npis tej txiaj ntsim thiab tau siv nyiaj siv txiaj, siv dag siv zog thiab siv sawv daws tej sij hawm muaj nqi los txhawb los nta kuv txiv lub koob lub npe kom tsis muaj hnub ploj. I'd like to make a special thank you to the Hmong community of Sheboygan for all your efforts, for all your support to remember my father, Phas Nyas Tub Npis Lis Foom. Kuv thov ua tsaug rau yawg tswv zos Sheboygan no uas nws tau tso cai rau peb kos yawg Phas Nyas Tub Npis daim duab thiab ob peb nqe lus piav txog yawg tej txiaj ntsim nyob hauv daim av Amelikas. I'd like to thank the Sheboygan City Mayor for giving us the permission to have a panel dedicated to my father and to kind of have two to three sentences that talks about what he has done in America. Kuv thov ua tsaug rau lub koom haum qub tub rog Nplog Hmoob Amelikas uas nws muaj lub zoo hom phiaj qhia pub ntiaj teb paub hais tias Nplog Hmoob thiab Amelikas muaj kev koom siab ntsws thiab roj ntsha thaiv daim av Los Tsuas ua ke los lawm. I'd like to also thank the Lao Hmong American Committee for their support and for all the support among themselves, and also for making this memorial possible. Ua ntej tsov rog ntiaj teb zaum ob, Hmoob yeej los nyob hauv daim av Nplog tau muaj 70 tawm xyoo lawm. Lub sij hawm ntawd, cov Hmoob nyob hauv daim av Los Tsuas tseem tsis tau nrog luag muaj xam xaj thiab tsis muaj cai mus nrog luag kawm ntawv hauv tej tsev kawm ntawv Loos. Cov kwv tij Nplog ib feem coob lawv yeej tso lawv tej me tub me nyuam mus kawm ntawv tom vaj hauj sam xwb. Hmoob nyob pem toj roob thiab Hmoob tsis ntseeg hauj sam, ces Hmoob tsis zoo xa Hmoob tej me nyuam mus kawm ntawv tom vaj hauj sam. Thaum ntawd Hmoob lawv yeej tsis paub hlo hais tias muaj ib lub teb chaws ua yus tug thiab muaj ib xam xaj no yog dab tsi tiag. Hmoob tsuas nrhiav noj nrhiav haus tom hav zoov thiab pem toj roob xwb. Before World War II, the Hmong has been living in Laos for 70 years, and they were not given the privilege to attend schools and also to make their life better. Phas Yas Tub Npis Lis Foom pom li ntawd, yawg thiaj xav hais tias yuav tau qhib tsev kawm ntawv thiab qhib txoj kev txawj ntse rau haiv neeg Hmoob kom lwm hnub Hmoob muaj peev xwm nrog lwm pawg neeg.